APHLC. APHLC a-party aphan abangke alangtum aphan keputot, alangtum aphan kepusit, alangtum aphan kasorsar lapu alam ke kali. Seme alangtum aphan abangke rat si thekphronglo. Je alanglitum abangke labangso Autonomous State Demand Committee, dei, Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC, regional political party dokok pensi alanglitum abangke non APHLC si regional political party pu rat along kedam pen kapamanghu. Sitame alangtum ke pini arni anta alangtum ke recognized, registered lason political party ke ta kalilang. Alangtum non West Karbi Anglong, dak Dongkamukam along Karbi Students Association Hamren District Committee pini ladak Dongkamukam Irrigation IB Conference Hall alongsi pedoponlo. Kapedopon nangkok alamthe ke lalo, non la forthcoming six ST labangso Autonomous District Constituency Lok Sabha Parliamentary Election 2024. Laso aputhak la single agenda aputhaksi nelitum chingki chingvaiponlo. Lapen kachingki kachingvaipon nangkok abangke lalo, non kevangji labangso MP election aputhaksi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum sitame ladak a-role kethepik do, kosonsi nelitum a-role keplidun nangjima, kosonsi nelitum kacherap kachitodun nangjima. Lalo, laso aputhaksi nelitum abangke athema 1986 17 May ahut pusitame Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong pen abangsi je emethang ta solajong asong a-party do nangji pusi, emethang a-party asong, asong japo aphan ilitum chepahaidun pensi ilitum parliamentary labangso election pusitame ilitum MP ilitum kachotoidun, ilitum parliament a-session along ilitum asong japo kachotoidun nangji aphan kenangsot lapen anke extra parliamentary pulote nelitum labangso dak agitation, sit-in demonstration ilitum kachesong lason nangpedopo, kepedo nangkok lalo, athema ilitum labangso Article 244A, dei, lake ilitum Indian Constitution alongsi ilitum aphan Bharat det chari a-law alongsi ilitum aphan nangtokpidak sitame pini arni anta labangso abangke implement melang, nang-implement pipedet ajoinesi nelitum sitame nangchesongbom vangbomlo. Lasi non MP kelik mate labangso abangphu kangvai ahut adihu pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke ASDC asong pen mate ASDC regional political party pen kachotoidun akehai Sir Jotson Bey aphansi nelitum abangke cherap chetodunpo pusi nelitum cheraiponlo. Lapen kopi apotsi kacherap chetodun nangkok abang lalo, ladak ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong atok ano, Karbi Anglong adangpi, Karbi arat kedo-an pusitame ladak political, national political party pusitame dambomlo, vangbomlo. Lason athaksi 15 years ke National Congress atumsi nangcharilo. Nangcharidet alangtum dak council election ta chepahai-et lapen assembly, MLA election ta chepahai-et lapen parliament election ta alangtum chepahai-et pusitame ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat akemang ahemprek abangke pini arni ta nangpechunpi thekthedetlo. Lasi lason thakthaksi 2014 Congress kechokchelo, Congress kehoihelo, Congress ke hemprek nangvanpi thekthelo pu Karbi Anglong arat atum chinisi anke alanglitum council kacharibom atum abangsi ako BJP a-political party along alanglitum chingbirup pensi je BJP a-party si hemprek nangpipo lapen BJP a-party si ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum aphan pusitame akemang ilitum constitutional right pusitame ilitum aphan abangke nangpelongpipo mate nangpipo pusi alanglitum abangke chechaklo. Lason athaksi ilitum dak L.K. Advani pusitame vanglo ilitum Karbi Anglong along lapen Rajnath Singh, non Defence Minister alangli tame vanglo, lapen Home Minister Amit Shah pusitame vanglo, lapen Loringthepi along pusitame detpi a-Prime Minister Narendra Modi pusitame ningkan pho aphrang pusitame vanglo, sitame alanglitum akachechak, alanglitum Karbi Anglong arat aphan labangso hemprek kepiji abangke pini arni abangke thek. Ladak abangke kipudamji abangke lasi National Political Party, BJP a-party lapen Congress a-party ke ilitum aphan ke hemprek ke nangpi thekthelo pu nelitum chini pamekasi. Lasi non abangke ilitum abangke hala Jharkhand along lapen Telangana along ilitum, la alanglitum aphan kipi ahemprek seme alanglitum haladak alanglitum asongjapo mate a-leader atum abang alanglitum abang kepilo, alanglitum la arpu pen seme alanglitum chethan hai. Seme alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council MAC pen kechenglok EM, CEM, MLA, MP atum seme alanglitum hemprek apharman ke alanglitum arpu pen alanglitum koson ma pisun hai he, alanglitum arpu pen chethan hai he. Laso apotsi pini arni ta ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Karbi Anglong arat kemang hemprek abang ke ilitum pini arni ta chunchedetlo. Laso ajoksi nelitum abang ke ilitum ning thepik alangli ke kedamtang ningkan throk ta alangli EM manlo lapen ako CEM tame ningkan phli manlo, alangli akehai Sir Jotson Bey, alangli ke pini arni ta National Political Party kachingbidun ave, Congress along ta dunde, lapen BJP along ta dunde, alangli arjap thip, alangliphan ke pudamlo pulote inut a-CEM kemantang abang lo pulote alangli ke ahem kemesen ave, arit kemesen ave, longle phelang ave. Diphu rongsopi along seme alangli methang ahem, alangli kedo ahem anta ave. Alangli konane department quarter ahem alongsi kedo nang chijinso eme. Alangli la-an aphan la-an ka-sacrifice. Lapen alangli kedo ahutsi ilitum la Independent Day ahut punon, punon Republic Day ahut punon national flag ke alangli kedo, CEM kedo ahutsi ke-host kanglong chenglo lapen MoU power abang ke alanglisi exercise kangchenglo. Lasi nelitum non ta ningthe, alangli jongsi haidetlo pulo tangte ilitum la adui ahoi akesung pen kechenglok ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Karbi Anglong arat akemang hemprek pusitame alangli parliament session along alangli koson ma puji alangli aladak ase angtong. Bukoklo 1995 1st April abang ta. Alangtum Autonomous State, Article 244A, Autonomous State pu definition alangtum abang ke pilo lang pame kakidet ma alangtum study dedet chininedet ma. Athema Autonomous State pulote state within state. Mane isi a-state arlo, mane isi a koson ma pu a-rajyo alongsi ako isi a mane huru eta rajyo. Mane isi mini state asonsi ladak abang cheplangpo. Laso apotsi Autonomous State alam ke pudamdam. Lasi jong Autonomous State abang ke labang ke itum Article 3 kali lake, separate state kali lake. Autonomous State ke lake ilitum aphan provision nangpipikoklo, Indian Constitution along, Bharatiya Songbidhan along, det chari alo aron along, sitame pini arni anta haladak ke ketok ang, ketok dak dokoklo. Sitame pini arni labangso abang ke pechun chelang, labangso abang ke implement belang. Rupayan kuri lang. Labangso alam thicholo. Lasi ASDC, KSA, KNC kachesong ajakong lapen non ta bositame ASDC a-candidate aphan kaperemji aphan abangsi APHLC atum abang sitame J I Kathar bositame Karbi Anglong arat aphan pamanghu lapen labangso riso ejang mate Karbi Anglong sarpi sarpo la, mane voters kedo-an mate alangtum voting rights kedo-an atum aphan abang ke kapamanghusi mane regional ASDC political party aphan nangkethakdun pen mane BJP a-party aphan national political party BJP aphan kepahaiji aphansi mane kacherapdunji kepahaiji aphan abangsi non abang ke thekdaklo. APHLC a-party aphan abang ke alangtum aphan keputot, alangtum aphan kepusit, alangtum aphan kasorsar lapu alam ke kali. Sitame alangtum aphan abang ke rat si thekronglo. Je alanglitum abang ke labangso Autonomous State Demand Committee, di Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC regional political party dokok pensi alanglitum abang ke non APHLC si regional political party pu rat along kedam pen kapamanghu. Sitame alangtum ke pini arni anta alangtum ke recognize, registered lason political party ke ta kalilang. Alangtum non nomination ke-file along sitame independent pusi keklang ke. Lalo lasi pudamlo pulo tangte APHLC atum abang ke alanglitum klemrapet danrapet asongjapo angbong anta alangtum abang ke kachiputot kachipusit, alangtum angbong anta koson ma puji kachinghon seroi ave, alangtum anta chidia seroi ave, alangtum angbong keklem dam ta chetonte asonsi theklong. Lapen koson lason chetonte pulote ilitum a-Karbi arat kedo-an aphan alangli inut MP Kosonsi alangli rat aphan kejapon thekpo, alangli rat kosonsi alangli pachingri pon thekpo. Laso alam lo he. Lasi eson alam abang ke lalo, neli pudakji, neli pudakji alamthe ke lalo, APHLC ke nelitum extra labangso parliamentary, labangso kachesong, ASDC, KSA, KNCA, labangso Hemprek kachesong ajakong, riso ejang atum aphan ajakong nangkethakdun pusi alangliphan abang ke jong nangkok pu J I Kathar aphan abang ke. Lalo, eson abang ke, lalo eson abang ke lalo, alangli kopi apotlo ante ASDC political party dokok awai pisi kopi apotlo ante APHLC amahang pathek nanglang ke ante. Lasi ladak abang ke labangso regional political party nangkethak loge loge abangsi Karbi Lo Charli Asong abang ta aro arim mate a-faction abang ke nangchethakdun dokoklo. Lasi non abang ke mane pudam un-e, alangli chipidun vekji, alangli ke pini arni anta arjap thip. Non nelitum joint program seme ASDC, KSA, KNCA seme give and take aputhak pusitame nelitum arjap thip. Lapen non hejong PGR, VGR along seme labangso illegal settlers aphan ta la tharli nangji, eviction nangji abang ke nelitum karjap thip kachesong thip ajoine si council pen atum seme alangtum abang ke laso notice abang pinangkoklo. Lasi election det pusi nelitum aphan nangchechaklo, non abang ke la code of conduct lo, ladak code mane ladak system do, laso ajoksi eviction aklem thekthedetlo, lasi election detlo pulote eviction dunpo pusi alangli chechaklo apot jongsi election det alanglitum jongsi eviction klemponlo pulote mesen alamlo, jongsi klemponpe pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chenglok lapen Karbi Anglong arat kedo-an lapen ako ASDC, KSA, KNCA pen seme nelitum abang ke ako puthot arjap thu pen labangso kachesong abang ke la-an susi amide pathepo lapen ako labang ke nelitum chunjitik abang ke chesongponpo. Lalo.